Hello guys, puila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile PFMS, Public Financial Management System, etu la opor te apni khan ke etu tu farmer laga beneficiary khan para tu hoile PFMS te accept ase na reject ase, etu la opor te kina check kuribo ena koi thaka karne Public Financial Management System te kina check kuribo, etu la system apni khan ke dikhai dibo, sai thakibi. Koa nishina PFMS tu hoile ki ase koile Public Financial Management System etu ase. Etu tu hoile web based application, Government of India para etu manage kura laga ase. Etu tu hoile financial system, etu direct payment to beneficiary system tu kineka accept hoise na reject hoise, etu PFMS para etu tu ama khan sabo. Koa nishina yate tu hoile Google te PFMS respond koi kena type kuribo, ena kurina search kuribo. Search kurise koile yate last PFMS respond koi kena apni khan ke interface ena dikhai dibo. Etu la opor te ama khan sabole laga ase, etu karne moikhan yate last PFMS respond etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile interface ena dikhai dibo. Yate tu hoile last PFMS respond koi kena eneka dikhai di ase. Apni khan yate sai lobi. Yate tu hoile blue color para highlight kurina thaka yate RN koina star mark thakibo. Etu star mark tu hoile moikhan delete kuri dibo, etu hatai dibo. Ena kurina apuni ke already registration number farmer laga pai na thakibo. Etu tu hoile yate fill kuribo, NL para start kurina. Etu yate fill kurina search kuribo. Etu search kura piche te apni khan ke dikhai dibo. Etu tu hoile yate apni khan ke dikhai di ase. Yate NL para start kurina apni khan ke etu registration number already yate fill kuribo, ena kurina search kuribo. Etu tu hoile star mark thaka, asterisk mark bi kobo. Etu asterisk mark tu hoile hatai dibo lage, nohole delete kuribo lage. Eneka delete kuri dikena tate registration number fill kurina search kuribo. Ena search kura piche te apni ke last te result eneka dikhai dibo. Yate tu hoile koa nishina NL para start kurina registration number fill kura piche te eneka dikhai dibo result tu hoile last PFMS respond koi kena. Yate tu hoile transfer to PFMS, etu transfer PFMS laga dikhai dibo. Aro next te record ready to send to PFMS date, etu date dikhai dibo. Aro next te send to PFMS date, etu bi yate dikhai di kena ase. Aro PFMS respond, etu respond kura tu hoile yate ACCP koi kena short form te likhi kena ase, etu tu hoile accept laga ase. Aro reject kurise koile REJ koina eneka dikhai dibo. Aro next tu hoile PFMS respond date, yate respond kura, apuni ke reject, accept etu respond kura date yate dikhai di kena ase. Aro last te tu hoile payment mode tu hoile Aadhaar di kena ase. Payment mode tu hoile account te dise koile tu apni laga PM Kisan laga payment tu napabo, etu tangka tu. Hoile bi yate payment mode tu hoile Aadhaar te ase, etu karne apni laga tangka tu pabo. PM Kisan laga payment tu pabo. Kile koile yate accept kurina ase, already accepted kurina. Aji apni khan ke etu dikhai dia tu hoile kunba beneficiary khan tu hoile PFMS te accept hoise na reject hoise etu kineka sabo online te eneka koi thaka karne PFMS te reject hua aro accept hua tu system eneka ase koina etu short para dikhai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise. Aji karne imani, for more updates sai thakibi, tana kate.